Аефир аҟны ҩаԥхьа ҳара ҳхаан, лассы-лассы адырраҭара иалаҳархәуеит ҳаҭыр пату зқәу, зыхшыҩ ҵару, зажәа акрыԥхылнадо, аԥсҭазаара ацәгьеи абзиеи иаӡрыжәхьоу, зықәра ҟоу ауаа. Аԥсуаа ҳҟны аԥсуа ԥҳәыс лхатә ҭыԥ ҷыда аанылкылоит, дхәышҭаара мырӡгаҩны дыԥхьаӡоуп, нас лара лоуми аԥсадгьыл ахьчаҩцәа зааӡо, аԥсҭазаара аҿиара амҩа ԥшӡа ианызҵо. Убарҭ дыруаӡәкуп ҳара ҳхаан асас, зԥа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз, зхьаа ҩныҵҟала иҵәахны, зыжәлари зыԥсадгьыли реихьӡарақәа иреигәырӷьо Бганаа рҭаца Анқәаб Лариса Аруҭан-иԥҳа. Ажәытә ҭоурых қыҭа ԥшӡа Лыхны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Хәаԥ ақыҭа сиеит. Саб Аруҭан ихьӡын, сан рыцҳа Бибо лыхьӡын, Аҭырԥҳа. Нас ус ишыҟаз аибашьра дыргеит саб, сан дычмазаҩхеит. Ҳарҭ ҳалхылҵит, уа ҳаҟоуп. Сан лашьцәа дыргеит, уа дырбон. Ус саҳәшьеиҳабы ҳлааӡеит илоулак. Ҳлааӡан, ҳшьапқәа ҳақәгылт, егьит, ҳан дыԥсит. Данԥсуаз абас 10-ҟа шықәса схыҵуазар ҟалон рҳәеит, егьырҭ иҵегь еиҳабацәан. Ҳаб дааит, нас дахьааиз иԥҳәыс дыҟам, иҽаҵамырхыкәа нхара далагеит. Ҳаргьы ҳдухо ҳалагт, нас ԥҳәыс дааигеит, бызԥҳак дааигеит. Убри ибзианы ҳалбеит, рыцҳа, леилҵошәа убас ҳлааӡеит. Убас ҳлааӡан, ҳшьапы ҳақәгылт, ашкол ахь ҳабахьцо са сымцаӡеит, знык ыҟара сцазаргьы уаҳа мамоу. Иҳамамзаарын, иҳашьаҳҵоз, иаҳшьаҳҵоз ҳамоу, усҟан ус иҟамзи. Нас аколхоз ашҟа ҳцон, аҭаҭын, уи имгылаша аҭаҭын ҳаҿын, есымша аҭаҭын ҟаҳҵон, убри ауп акрҳазҭақәоз аҭаҭын, ачқәреи аҭаҭын. Усҟан аҭаҭын умкӡар руӡомызт, ачқәреи аплан еибықәырҵон, амгар руӡом, ухәацхыбжьон ҳдыргылон, ачқәреи ҿыхар ҳаргон. Убас иаҳхаҳгеит цәгьала ҳхы, еиҭа саҳәшьцәагьы аӡәаӡәа ицеит, саргьы сцеит. Уи гәаҟрамзи усҟангьы, ус, ус ҳныҟәеибагеит арахә ашәахәагьы. Гәаҟрала иахьцалак ҳамԥсит, ҳрааӡеит. Аибашьра ихаган данааи, дынхеит, дынҵеит. Аус иуан, илеишьа цәгьан, амала уахь џьаргьы ҳаишьӡомызт, ҳаишьуан. Аус умургьы иуӡом. Аԥсуа дыԥсуан, дцқьан. Дунеиргьы уаԥсуан, акырфашьа идыруан, акыржәшьа идыруан, бзиала уаабеит ҳәа аҳәашьа идыруан. Ҳаибабон ҳгәылацәагьы, уи рызынтәыкгьы нас аибашьра ицаз ыҟоуп, имцаз ыҟоуп, аха ҳаибабон рыцҳа. Иҳацхраауан, пату ҳақәырҵон, ҳнаиааиуан, пату, даара пату ҳақәырҵон, ааи. Усҟан аԥечкагьы агазагьы абаҟахыз, амца иҟәак ҳаиқәҵан, абысҭа ура, аҟәыд, ачаԥара, убри акәын изцәыӡуа, акыр иаҿызма. Аԥсуа ичеиџьык бзиоуп. Аԥыхьа пату шеиқәаҳҵақәаз аҭаца абнер дызҭацаз бдыруан. Абыржәгьы сызҭакәажәу аӡә дааины акыр мукәа дусышьҭӡом. Сыԥшыргьы. Ааи, акрызуроуп. Анкьатәи аасгәалашәоит, ааи. Дмаашьар акры иур иоуан. Изымуз уа дтәазаауан, егьиуӡомызт, ааи. Дабацоз нас уаҳа? Нас арахь сааинагеит, ара сахьааиз, имацара иоуп, иаҳәшьа дыҟан, иаҳәшьагьы ҩнык ҩышьҭхны ирыман, абри аҩны уаҳа уадак ҟаҵан. Аҳаи, абабацо шьҭа? Иҟаҳҵозеи, ҳаицхыраан, анеиҭаҳарцәеит, сицхраауагьы уа иаҳулак хәҷык ихәнаҳгеит, ахәыҷқәа иит, нас ахәыҷқәа иит, избода? Аӡы хаазгәаз амахьал дууп, аӡы ахаазгәа, ахәыҷқәеи сареи. Ахәыҷы даныцәалак, сҳаш-ҳашуа аведрақәа аашьҭхны сыҩн сцон Марӡара убахь. Ани дааԥшаанӡа сыхәнар акәын. Уаҳа сыхәыҷқәа збодаз? Нас аҽак рыҟан, ачқәреи брашәар акәын, бҵар ҟалозма, ахәыҷқәа сымам. Архәахь амахьал дагьасҭахуан. Уи ырцәаны сцон. Ани еиҳабцәак инрыҭан иааԥшы-ҿышәҭ ҳәа. Уа гәаҟра хәҷык аҽак кны аԥҟаҩҳәа сыҩн сыхәнон, агәаҟцара. Заҟа схазгахьазеи. Уахь ара аҭацара убор акәын, сабхәа иашьцәа ыҟан, ԥхо хыбҭар ҟалаӡомызт, иааир бгылазар акәын, бысҭа бур акәын, бкаҩаӡа бырхагылазар акәын. Уаҳа иҟалаӡомызт. Сыԥшәма аӡә дыҟан, уи ачеиџьыка азы илақәа ҭихуан, Лыхнашҭа аҽқәа дырҩуан, Ҟәланырхәынтәи ауаа уан. Амни ауаа ихәноз зегьы афырџьан, ауатка џьынџьыхә кны нас иаргылон, аманҭ зегь лыбааган ҵәыцак-ҵәыцак диржәуан. Убас мыждан, убас аумақәа схы игеит, аха саҵамхаӡеит, рыцҳа, саргьы ииҳәалак ҟасҵеит, нас сабацоз уаҳа? Убас аԥсуара ыҟан. Уажәы аҭаца афырџьан кны амнагәашаҿ иахьахәлаанӡа бгәылҳалаҳәеи? Усҟан исылшон бара. Абыжәгьы стәаӡом, абас сҭакәажәуп, аха иахьахәлаанӡа ма компотк хызироуп, ма ак ҟасҵароуп, ма анашак хызиоуп, ма помидорк хызиоуп, хәыгә, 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 амра аншлак сыцәылаӡом, аха амра шаанӡа еидыскылон. Напыла иҟасҵаз иаҳа ибзиоуп, иаҳа ихаауп. Сара Бабушьа исыхьӡын санаауаз, ара Лариса сыхьӡыртәит. Быхьӡ еиҭаҳкт рҳәеит. Иуҳәои? Ҳаибабон убас, бымацара быҟоуп ҳәа иаауан, исхылаԥшуан сабхәа иашьцәа, дедиа хәҷы, дедиа ду, бымацара быҟоуп, бымшәаӡои, дынаӡуеи ҳәа, убас пату сықәырҵон, убас ҳаибабон. Уажә уеибабо? Исааӡагәышьеит, избеит, исаҳаит. Аӡәы аибашьра дцеит, егьырҭ аӡәы Аҟәа дцеит, аӡәы ара даанхеит, сыӡӷабгьы ашкол далгеит, агәаҟмыгьы амашьына дашьит, аӡәы даница. Абра Лыхны дыҟан. Уигьы сыҷкәынгьы сыӡӷабгьы анышә иамоуп. Убра џьа итәан, абри лхаагьы ицны ихара дымнахьеит рҳәеит. Ицеит, нас еибашьуан, рызынтәыкгьы еицын, рабгьы дрыманы ицеит, ҳацас ааныжьны, рыԥшьҩык рабгьы дрыцны дцеит. Ҳа ҳаҟан ус еибашьуан, егьи унышьҭалгамҭа, иааиуа дбра мызкы аҟара акәын иагыз аибашьра нҵәоит, егьиуеит ҳәа. Убра лхаагьы зегьы цеицыз џьа ихтәаз, иара дыҩрлыҵын амнахь. Бнарашәа иҟан рҳәеит. Иҿынеихаз қырҭуа ҟәатәазаарын. Иаргьы дхьыст, аха иқәымшәаӡо, иаргьы даахьысын, сыҷкәын иникәшт. Аҩныҟа дрыман иааит, аибашьра мызкы аҟара агын ҳацо. Инҵәон. Уигьы ҳааилгеит уа. Аԥҳәыс дааигахьан. Иҷкәын аӡӷаб дихьан данцоз, егьи илцәатәымкәа дыҟан, убри диуазар, Гәыранда лыхьӡашт ҳәа ҳаиҳәеит данцоз. Данԥсы диит ахәыҷы, Гәыранда лыхьӡаҳҵеит. Имшәеит, аиааира ҳгап рҳәан, рызынтәыкгьы аӡә даанымгылаӡакәа ицеит рыцҳа. Ус иаҳхаҳамгеит. Аманҭ ахәыҷқәа санрыхәаԥшлак исхашҭуеит, нас аманҭ рыла сгәы сжьахуеит. Ани, ари, ани, иаанхаз нас сагьырмыхьааит сҳахуеит. Шәиҟасҵеи уаҳа? Иаанхаз акыр анцәа даумырхьан сҳахуеит. Лахьынҵа уанишо ианишоит рҳәеит, абра иалҵра ианиҵоит рҳәеит, уцәкшәран иҟоу уақәшәоит ҳәа убас рҳәоит. Сыхәыҷқәа нышә иаманы сара абрахь сықәуп, абарҭ иаанхаз срыхәаԥшуеит, акрыхьыр ҳасшәоит. Ара ианиҵаз маиӡацт макьана. Убас сықәуп. Ҳаанхар, ҳаԥсы ҭаларак ҟаҳҵап рҳәеит, ҳанхап, ҳанҵап рымҳәеи, агәаҟқәа дара. Инхеит, ицаз цеит, иԥсыз дыԥсит, аха раб ибагәараҭа пату ақәырҵон, аӡә дааир рҭахуп, аӡә днеир рҭахын, ачеиџьыка рыман, уааи, бжьыла уаабеит ҳәа, убри акәын ирдыруаз. Иахьа уагәашаҿы дымҩасыз доурышьҭӡомызт, убас иҟан. Рыцҳабашьа ыҟан, пату еиқәырҵон, уажәы амашьынақәа мыҷхәма, гәарԥхьыӡ ҩба-хԥа машьына ҭагылоуп. Убас сҳәон, хаан машьынак ҳгәарԥ иҭагылап ҳәа уҟоу, ибжбап ҳәа сыҟоума ҳәа убас сҳәон. Арҭ андуха акгьы ҟалеит, ҩбагь ҟалеит, хԥагь ҟалеит. Ԥсҭазаара ԥхьаҟа ицо иалагеит, ҳазшаз уеиқәиршәар, ахьыҷҷаҳәа зегьы еиқәшәоит, уеиқәымшәар, арагь анымзар, акымзаракгьы уоуӡом. Аха Анцәа дсыцхрааит, Анцәа ду сукәыхшоуп. Анцәа нас игәра зымгакәа, ҳазшаз Анцәа иоуми? Адәы ҳақәызҵада иара иоуми? Игәамԥхар минуҭк лоуми, аха дҳацхрааит, дсыцхрааит, сикәыхшоуп сҳәоит сара. Иаанхаз дрыцхрааит, ани ицаз цеит, шьҭа иаасзаагаӡом, аха иаанхаз рыцхрааит, иуыхшоуп сҳәоит сара. Анцәа ду ҳшамкәа ҳазшаз сҳәоит. Ажьира ҳамоуп, есышықәса хьачхәам ааны рыцыԥхьаӡа рбаӷьа ршьо. Ацәымӡақәа ҟаҳҵоит, ашәтәа ишьозар, ашәтәа анхыршьуа, ахацәа рзы иҟаҳҵоит, аха ашәтәа анаҳамшьуа, ахацәа рзгьы арбаӷь ҳшьоит. Аха ашәтәа аныршьуа, аҳәсақәа рзы ҳауп изаҳшьуа. Акәакәарқәа ҟаҳҵоит, ачашәқәа ҟаҳҵоит, ирыманы ицоит, ржьира еизакуп. Ааи, убра ицаны иныҳәоит сара, дара бганы ржьираҿ, сара жьира исымоуп хәаԥ, сара ара сныҳәоит. Ааи, анахь бганы рышҟа сцаӡом. Абра сныҳәоит. Уи ацәымза ркны икыдысҵоит акәакәар, акәаҷынҷалаӷь, агәаҵәа, аҵәиа хаҵаны, абас Анцәа иаҳзымдыруа ҳаҭамҵын, ҽаанбзиала Анцәа ҳнаишьҭааит, хьачхәама, есыхьачхәама ҳгәырӷьаҵәа ҳнеиуа, сыхәыҷқәеи сареи ҳаиԥымхо, абзиара иҟоу ҳалахәны Анцәа ҳҟаиҵааит ҳәа сныҳәоит. Аныҳәа иԥхьаӡоума иҟоу, уаҳа изызбаҟаз ыҟаху? Убас сныҳәоит. Егьырҭгьы уа ихҭаз иныҳәоит, нас ани аҷанҷалахьқәагьы аҩык нақәҭәаны, амнахь џьа иганы ихы икнасҳауа. Урҭ каҳажьӡом. Убас иҟарҵоит рҳәеит, нас иаҳдырбаӡоми? Убас иҟасҵоит. Нас аргьамқәа ҳбоит рызынтәык, аҭаца дсымоума, ажьира змам аҩны дысныҳәоит. Са сыхныҳәоит, ажьира змоу уахь дрыцны дцоит. Ажьира змам ҳәа ара дысныҳәоит. Ара хәыҷы даниалак, нас хымчыбжьа беиԥшзар, хымчыбжьа рыла бныҳәоит, агәҭқәа ԥшьуеит, аныҳәаҩ даабгоит, ацәымза ҟабҵоит, ачаҳажә, ачашә, зегь ҟаҵаны, аныҳәаҩ дааганы ахәыҷы лаԥхьа днаргыланы дныҳәоит. Амин рҳәоит рызынтәык иҟоу. Агьамқәа рбоит, нас еилатәоит, акыр рфоит. Убас ауп ҳазныҳәо ара. Ашәыр ҟалаӡом. Шәирба ибықәшәоит рҳәоит. Схаан сагьымшәиц, абри сыԥҳа дызшьызгьы хаан дсымшәиӡац. Сыҷкәынцәа машьынак иақәтәоуп, иара машьына дақәтәан длышәҵ, ааи, аха дысшәиӡом. Ҳазшаз ус ара ианымзаарын, имҵыци. Дзысшәуеи, дысшәырц рыцқәагьы акакка ирықәҭәоуп, акы иақәшәахар, изықәшәаз убас умҳәои? Иучҳароуп, нас, убацо умчҳар, бабацуа? Анцәа исықәиҵо ҭабуп сҳәоит, уаҳа акгьы сҳәаӡом. Сшәиӡом хаан, аӡә дӷьычыр сҭахӡам, иӷьычны аҩныҟа аӡәк ааигар сҭахӡам, саргьы сӷьычӡом, зынӡа исҭахӡам. Саб рыцҳагьы убас дыҟан. Ами сан ԥсаҳа сызҿым, саб Чқәрик, аколхоз Чқәри ихылаз Чқәрик ҿыхны иааигазаарын. Иабаауго ҳәа дазҵаазаарын абакала. Уажәыҵәҟьа иугароуп, лҳәеит, лкит. Мамоу, ҳанеиламуит, иҭан длышьҭит, ари уӷьычи ҩызоуп, лҳәеит, аколхоз иатәу дыну аҩны иааиназгылаӡом, лҳәеит. Убас ҳаҟан аангьы, дшыуааӡоу уԥшуми. Аӷьычра дашьцыламам, даҟәымхар даҿызаауа, даҟәымшьуат, уаҳа акы ӷьычны ара ианаабга бысшьуат ҳәа лаҳәеи? Даҟәыҵуан. Мамоу, бааԥс, уцала, уан дукәыхшоуп ҳәа дцан дӷьычуан. Иҟаимҵогьы ыҟаӡам. Аха урҭқәа сҭахӡам зынӡа, ахәыҷқәа акы ааргаргьы сҭахым, сара аӡәы акы ааигаргьы сҭахым, акы саҿыцыр сҭахӡам. Аԥсуа дызԥшуа убри азы ҳауп, инамыс, ипату, иҟазшьа, иушәа. Убри ауп аԥсуа цқьа ҳазырҳәо, ачеиџьыка бымазароуп, аӡә дааир акрижаԥҵароуп, акрифароуп, абысҭа бымазар иуа, акы ҟаҵа. Ажәытә гәхьаа зкуа сара абыржәы аӡәы анаилгьа рнызуа сгәы иаахәоит бара. Дыҭхаҵами, дааит, дҭаҳмадоума, дҳасасума бара, абысҭа иҿамҵаӡакәа доусышьҭуам сҳәоит ажәытәқәа, уажәыгь ажәытәқәа сҭахуп сара. Ҳаицәажәон, џьара акы ахьыҟоу ҳлатәон, ҳаицхыраауан, ани иҳәон, ари иҳәон, алаф рҳәон аҷҷаҳәа, уажә џьаргьы ҳазнеиӡом, алафгьы ыҟам, зынгьы мзагьы аусқәа руеит. Иааиуада? Имаҷхеит, сықәлацәагьы ҩ дыҟаӡам. Дхааны дыҟазароуп, дҟәыӷазароуп, ауаҩы дизнеиуазароуп, ачеиџьыка лымазароуп, пату лымазароуп аԥҳәыс. Ҳаӷа иҭаҵаасҭангьы абџьара дыбжьазар дыбҭахӡам аԥҳәыс. Пату лыман дыбжьазароуп дзыбҭаху. Лхаҵеи лареи пату еиқәырҵо, анахь, арахь зегьы рыла уеиқәшәо уҟазароуп, џьара акомпаниа ыҟазар, унеиуазар, иуушьа удыруп, ибҳәашьа удыруп, дыԥхашьозароуп бара. Дахьнеиуагь дыԥхашьозароуп, аҩнгьы дыԥхашьозароуп, аԥсуа қыҭақәа рыԥсы ҭазароуп, иҟазароуп, унаиааироуп, инаиааироуп. Ара биҭакәара ҭацәкьароуп, аԥҳәыс дааргароуп, ахәыҷқәа ироуп, ахәыҷқәа ҟалароуп, зны ацәгьагьы убароуп, зны абзиарагьы убароуп рҳәон. Еибҵами, зны абзиара бақәшәароуп, зны ацәгьара, нас зегьы есымша абзиара аӡәгьы биҭаӡом. Еиҟараны иеиҩыбшароуп, аха абзиара есымша изауа дыҟоуп, изымуа дыҟоуп. Ҳазшаз уигәаԥхар, есымшагьы биҭо. Инсылымшо ыҟоуп, сбылха дгьежьуеит, аха абри хәыҷык, абааҽык ҟасҵап сҳәахуа сгылоит бара. Нас уи ҟасҵахуеит, нас сааин слаҵахуеит, иҵегь ҽа хәыҷык ҟасҵап, абысынтәа шә-баллонк рыҟала ихызҩеит. Баҳама, анашоума, акомпотоума, апомидорума? Ушьҭа нахыс бара абзиарақәа ҟалозароуп, бара абзиарақәа ҟало, бара уаҳа аибашьра ҟамло, бара Аԥсны какаҷхт рҳәо, анахьгьы аибашьра еиқәҵеит, арахьгьы аибашьра еиқәҵеит, авариақәа ҟамло, аԥсабара ҟамло, Аԥсны збаҟало рҳәо, ҳазшаз иҟаиҵарц иҳәо дсыкәыхшоуп, иҭабуп ҳәа уа сацәҳәоит сара. Аԥсны ӷәӷәахароуп, ауаа ацлароуп, аҿиароуп, абзиарақәа ҟалароуп. Убарҭ зегьы абзиарақәа иҟоу рхы абзиарақәа рԥылуа Анцәа иҟаиҵааит. Ҳазшаз, ҳазшаз Анцәа ду, уаҳа аибашьра ҟамлааит, уаҳа ԥсабара ҟамлааит, убри ауп исҳәо. Аиааира абыржәы изҿу абзиарақәа зегь ҟалуа, инагӡахо анахьгьы арахьгьы Анцәа иҟаиҵааит. Аҿар абзиарақәа иҟоу зегьы рзеиӷьхо Анцәа иҟаиҵааит. Ихныҵуа рымҩа лаша, рыҵх лаша, разҟыла еиқәшәуа, абзиарас иҟоу зегьы рхы иҭало Анцәа иҟаиҵааит. Ҳазшаз убас ауп исҳәо. Аԥсуара рдыруа, ауаҩы дааир дрыдыркылуа Анцәа иҟаиҵааит. Ҳара ҳхаан асас, зыхаара ҳахнахыз, зылаԥш ҳәаа акырӡа иҭбаау, Бганаа рҭаца Анқәаб Лариса Аруҭан иԥҳа. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.